Bon, très bien, donc l'autre il joue. Le vieux se tient un peu tranquille. Enfin, il râle moins. On entend sonner Big Ben les 11 heures là-bas. Boum, boum, les coups vont rouler dans les nuages. Voilà en somme le décor. Maintenant, ça risque plus grand-chose. Je peux vous raconter tout en somme, toute la comédie. Il y a les payes et les distances. Ah là là, plutôt. C'est fini tout ça, c'est du rêve. C'est plus que des images, imagination. Et puis il y a eu la guerre 39, et puis tout ce que vous savez. C'est comme un autre monde à présent. C'est dommage, c'est bien dommage. Je les reverrai jamais sans doute les endroits réels. Ils me laisseront pas retourner là-bas. Ça serait ma dernière volonté pourtant, je vous le dis. Et ils me pendront avant. C'est dommage, c'est pitoyable. Je suis obligé d'imaginer. Je vais vous faire un petit effet d'art. Vous me pardonnerez. J'aurais pas voulu être réduit à du mélodrame. Tout de même, n'est-ce pas, dans mon cas? Mettez-vous un peu à ma place. Je voudrais pas qu'on vous raconte les choses tout de travers, plus tard, quand il n'y aura plus un seul témoin, personne de vivant, que ça sera plus que des ragots, des contes de bonnes femmes, des déchets de sous-biaises saloperies. Ah, on se régalera sur ma tronche. On s'en paiera sur mon supplice de me salir à tort à travers. Si je prends pas toutes mes précautions, je suis tout déshonoré d'avance. Si je raconte pas dès aujourd'hui, dès à présent, tous les détails, pas dans une heure, le tout bien scrupuleux, exact, méticuleux. Je reprends donc là toute mon histoire, au boom, boom du Big Ben. Les coups qui roulent dans les nuages, qui grondent dans l'écho. C'était exactement comme ça. J'essaie pas de vous émouvoir. Je vous force pas mes effets. La sirène de brume, le bateau qui monte, on entend tout près son gros souffle. C'est vrai, il passait là, tout contre. La force qu'il respire, qu'il poumonne. Ses hélices qui broient à 100 tours, tout près de la berge. L'eau qui chuchote, énorme comme ça. Tchou, tchou. Il est passé. Là-haut, Burroughs s'est endormi à force de jouer Jolly Dame Waltz. Il s'est abattu sur le clavier, la tête dans les coudes. Il dort ainsi, bien mal commode. En bas, nous autres, avec Delphine, dans la boutique, on somnole. On finirait par s'endormir, mais le vieux recommence à suffoquer. Il demande qu'on lui recherche ses selles. Il nous fait la vie. La Delphine, elle est à bout, elle étouffe aussi un peu. Bouclée comme ça, dans la canfouine, c'est terrible comme atmosphère. Opaque par les fumigations, toutes les saloperies contre l'asthme. Ah, ça commence à suffire. Assez des caprices du malade. Hello, Mr. Clabin. Hello, please now you try a little air. Elle l'adjure qu'il lui permette qu'elle ouvre un petit peu la porte. C'est vrai qu'on crève dans cette tôle tellement c'est épais confiné. Mais il est hostile, il veut pas. Ouvrir, ouvrir, qu'il suffoque. Il reste comme ça, la gueule ouverte. Mr. Clabin, Mr. Clabin. J'ai mis Delphine, mais il veut absolument pas qu'elle touche seulement au loquet. L'infecte entêté. Je vais chercher l'agneau, on lui mouille les lèvres avec. Je trouve pas les selles. Elle est forte, l'agneau, il se tord en grimace. Nos deux Delphines, on trinque ensuite. Je suis pas buveur, mais c'est utile à certains moments. La Delphine, utile ou pas, elle enquille toujours. Je lui laisse le goulot. Elle se sert 2, 3, 4 rasades coup sur coup. Alors, il lui monte une idée. J'y vais, qu'elle fait. Me retenez pas. Don't hold me, neither of you. Je vais chercher le médecin. Voilà une résolution. Elle se rarrange son bada, ses jupes. Dr. Klodowitz, parfaitement. A perfect man. A perfect man. Elle nous l'annonce. C'était pas une mauvaise idée. Je dirais même heureuse. Mais c'était pas là, l'hôpital. Oh là là, quelle trotte.
fallait qu'elle aille jusqu'au tunnel d'abord, puis qu'elle retraverse sous la rivière, et puis encore tout le long de Wapping, à pied, dans le noir, comme ça, toute seule.